Итогинен кундукарачилер, буджакускай бирини карагат. Бүгүн биги саха омуга үскен тенийен алаксы бутиригер сайсер күлгө келен турабут. Бүгүнгү бириге бу итик эбебит тухнан кепсиякбит. Өлүөне эбебит сүнүнен үс улуу хочатенийен сатар. Эркени туймада эңсиели. Бу үс хочо кең сыгылардагын, тыялагын, көлдердагын хин саха омуга тогоорухан үскебит. Ол курдук, улуу туймада хочатугар өбөгелер бүт олоксуй бүт сирдериттен биддестеринен сайсары хонута болар. Ол курдук, улуу туймада хочатугар конуулар балдар. Төт кону. Багарак, котойттүгер, сайсары конута, тулагы хонута, онна киллен конута. Жа онтон сайсары конутагар бу биеги турабыт. Кини сагалына сире чошур мыран. Марантан сауныр, хибидерге күрдік саамы үйдікі туачқаттан. Онна аллара дефетюстер күйен, үрістеки намыттан барар тиен бұлгыннякта күйек қонуға. Тіксер, оны тағынан қатыста қарыға, эти 202 микрорайондекі барарыға тиен иннер. Бұ сайсары қонуытығар кейін нәлемен қонуылақ, бейхонча көллақ сірі. Манна чочурмуран аннигар ытык көл аны кону ортотугар сайсары көл чугас согус көрөйү көл таалай көл күлүмөрдөн чыппыттар. Мантан бу көллерден саамы биллерлере ытыгыланара билден турар биги ытык көл бүт сайсары котун болор. Того сайсары ден аттамытый. Буларга үйөннөр кепсилдеринен сайсары котун инишей үрүс бахагар олор бит. Кине онтон көхөн келбит. Онна кине кыргыз омук сахайыт түрду сахалыт ыллах ага бахалыгар төрөбит. Кергене саган ага бахалык саган уун ага бахалыга эбит. Бу кинилер манна шөйбөтүк олорор кемнеригер 13 үйө сагана Чыңыз Кан Улахан уулу дружи кыргыз корсун кодут улаттарын сериге ыңырбыт. Онна иники күн турорун кыргыттаран кебишбит. Онока Сарабай Тойон онна сайсары котун бээлерин оголорун аймактарын көмүскүрүс болталак коту дойдуга көхөргө ханамыттар. Коту көхөрден кинилер Улахан өрүс бар эбит коту. Ол туһунан туматтар кепсиэбиттер, ол хин билэрэбиттер. Онна аяңа сөйхөлэрэн, нахтарын, ысылгыларын инже аяннабыттар. Аяннан кэлэннер ангарарыскэ чиэн кэлбиттер. Ол онна Сарабай эмискэ ыалжан өлэн каалар. Онока сайсары котун жонун салгы муньян, өрүс бахын булан, онна ол кэлэннер болот туттунан от кебиһеннер сылгыларын сүйөлөрүн тиеннер аллар остубуттар. Төһөр устубуттар биллибет ол гынын баран кини өлүөнө өрүс орто кочотугар келен бу биһиги сүрбитер келен тексибит. Онна котугулуу арга өттүгөр. Бу манны котугулуу арга өттүгөр. Сайсары күөл отчалыгы сайсары ден ата хуук онна олок сүйбүт. Кини олонна олок сүйбүтүгөр Юка гирдер, эвенкилер баллар эбит, олар кытты хүрдер лэхтик олар бут, орохтарын кытта аймақтас бут. Онна бир интерегенай бу манна бу олар бут сириттен өссе ары хотугулу улахан булгыннякт бар эбит. Ол булгыннякка такс булгыннякттер лэгар сайсары сылайы ыхы кыхар бол бут. Онна туас урахалары туруаран, уот оттон, сирин дойдутун итчилерин ахаттан, Онна кыргызды эвенкили юкагирди ылан тоен олорбуттар. Онтон сайсары кыржан сайсары мяксын жен аттанан баран өлбүтүн кенне жоннора ычаттыра ытыгылан бу күөлү сайсары көлө дебиттер. Онтон булгуньягы улахан булгуньягы сайсары булгуньяга жен аттабыттар. Онну ытык сир болбут. Онтон кенники сылларга Он тюрдис, эти он хочу я сагнать. Кенеки сылларга он тют я сагана аны эми көхөн келбиттер жоннор. Ол уранкай сахалары биттер. Эми тюрду сахалы тыллак жоннор.
Оно барагай батлы или батулу уала омой бай, оно кытта кенешеннере бажай тойон дэхси эбиттер. Келеннер манна эми берекет иксеннер сайсары көл аны котугу илин өттүгөр олох сүбүттер. Илин өттүгөр олох сүбүттер эми ынак сүйөй ителлер эбит, онна үгөз бүхитнан улакан сайсары болгуньяр үхэхэ халлар эбит. Ол шире туама билеген бихе қақалан сілдер ғыта сирдөйді читин араңатчылыр уат оттан ахатар үгәспид. Тыгын дарқан әркәніні онна туймады қочытығын маластарын бағалан олар бұд, кене онна келер барар, ол туғынан әлбәқ айымнилар да бағалар, исторический да қычақчылар бағалар. Оғынан баран манна кене тыгын дарқан күрджер сағығыр келен бұд, туймада хочетор олар бұд сире, кенені әме сайсары қотын олар бұд сириндеке олар бұд. Онна әме үгес бұғытнан сайсары бұлгыняғыр үйегі харабет, оғына бара кәнеке норуа тыгын бұлгыняға дейін аттыр бол бұдтар. Әтеннек кене тыгынча 931 сылда қадылы олар бұд тыгын дарқан, онна тұмбы сақаларға ил ил оңырон сақалары мүйінер сығылдақ сұрықтағы оңырондан барын, тұғын чатын ағам барын кене бар бұл. Ұрыққы кемінерге сайсары көлі бұл аппа дейін, сайсары аппата дейін аппаны күтті. Бейті оплай о жері дейін аты бұл. Елі ұрыққы аппаны өңе дейін ол оны күтті әлбәстәк, себәстәк әбет, оны ұстар сағасқы кемінерге оны тағынан салғы талайы күтті шелбәр әбет, онтан анығы үйе сиырынан барыты қолбаған білген тоқта сүрді бәд. Антон, бұл бүхе сайсары көл бүт топоним, бұл бүтін науқаттынан бұхарын әттәққа маңнық. Эдуард Карлович Пекарскай сақа тылжын оңыр бүт кене сүрерінен сайсары ден жақтар ата. Родым татарка ден сүрі бүт. Ол кене страницата дағынаны бар, 2239 страница. Онтын түрттілдің омықтарға кіргіз слабарға. Кіргіз слабарға сай ден бұ өріс сүйіне дені біт. Сай ден өріс сүйіне, елі қотал ден тіл бастыныр. Сары ден араңас. Оны бейік тіл бітереме майгіндің күрдік. Сары ден араңас, сары сары ден тыламе бар сақаларға. Онты қазақ тылының ылан күрдіққа сай ден аппа, аны тұран баллағына сары ден әме араңас ден. Онын уапсай бүттіміктен әттәққа сай сары ден топоним кене бұл араңас бордағы аппа ден. Онында да күджі көнінің көбет. Мұна жүкізгей қорақы талай деке микротопонимнер бар болай жүттір. Онында атчығы сарай ден бар. Кепетчі оқсалдар әбет. Үктілер әбет. Онында арай бәтті олақан сарай ден бар әбет. Әме кепетчі оқсалдар әбет. Онында әйті түгі бұл арар әбет бұл офсенің сай ден тіл аппа боларын ровно сіл бәр сіддіра аппа бұд, залықтен бігі тұл бастан, кәпсігі жауданы білейін етек көл дейбін. Оның жетті понимыд, әдеққан ада бұл қолыбыра сайсары қотын кене ата, науқат түнінді қаста атаққа әтеннік тақсыр, онтын олықта әргер сайсары жән, отан жүнер олық атын сұлталақ сөп, болуын сөп. Өсті құрақ күрекі бір то бар сасқы сайын ден аттылыртын, бағар оның тені аттабыттырын емес өп. Оны үйте туғынан бағдарын сүлбә әлбәқтік сүріп бүті, оны бұлын көріққа сөптен сүбәл еқпін сөп. Сайсары Джокузгай Куарат соғыру түгер сатар самай ұлақан көл. Көлі өрітер науқа, лимнология, көл қайда, қаған өске әбетін, кәмейін, өнін көйірін, бадаранын өрітер, барыт түнен чіншейер. Құтын, қатын, кәмейін әтер бұл ақпытына қатыла бейін өтеден болан ұлчалында. Сложына лапасын өйгі келер, сложына лапасын өз қомылық. Онтын ортылқы қоматыл бақам болар, онтын туға кәме ені, қоматын ені, оған сығылай бейін алтта ғағатын бәр. Екі қырата қоматы қырағыстыр, қырағыстыр, онтын. Екі қыра қоматынан соғыр өттінен
теплая на локкулю ката вестях канал нынге. Он была она региональная ландшафтная генеалогическая классификация на авторы на кентерных в классификации на культуре водно резюме тип поларона подтива старичных подтип покидаш. Культ мафометическая сепараларун корор был лахпатана культ ене ене площадь зеркала воды билинга кенга оттуда асала алтуан асла атанген турар оттан бу руку алтуан сетте аллах кэмэйнен оттуд тоғыз оттуд га эбип боллағана тұғынчы тоғысы сағуан сетте алға бенгі гаға дирылата хачып тоғыны сылларға төптіру түхет оттуд тоғызға тиен баран кетінчы оан бейт сыллах кэмэйнен бенгі гаға болан баран бірін төптіру түхен оттуд ағыс салай алтуын ағыс көтінген бұлдар. Қолы бұра бұл келіңі кәмегі ені күтшағына бұл лақан тұтуылаптың тәвесі қолы бұл көрілбі көрбітінің екі лақан спортивіне әбейек. Оны бұл сайсар мұстады тұтулы бұта. Ол түмегер береге бұрға тәрулеға төт әңір метрерді дейге жасып қабатты бұры құтаған ол түмегер көрбіт ені күтшағын тұрыр. Атын сымпыралығы келер бұл аққына ұбыт дереңе. Дереңе де, амы дерең өтті бұл ортуқы қомынан бар. Еті сірінен ұрқу әргелеқ көлттен ұл келер еті, олың саны дерең өтті дереңе алтпағылы бес. Отырт отынан олар бұл аққытын көлбіт дереңе керелі әтті метрге дереңер. Көл көтеті құлы бұра 500-500 метрі құлдық болады, сәмі көті сірінен, онында ортудынан 300 метрі адынлар. Сәмі ұғын сірінен көлбіт ұғына тұғыншаттан таққа, тұғынша 300-500 метрі дейін болар. Онында болағына құлы бұра көлбіт бәдаранығар келер болақ бұтына, бәдаранығар келер болақты көл тұғақтаңы жақтылға жанар, онында өтекке үріттен тұрар, өйетті бұлық. Мұжалыта ел, он тұлғыт қалыңа 4 сантиметрдан 9 сантиметрға жері дейер. Аллара түгір түй, түлбік бұлағына қалыңа 4 сантиметрдан 6 сантиметрға жері дейер. Бұл үкбіт, бұлғыпы қарамынық, келетім райдава, серебатару сыптақ, онына бұлағына баға сүйгей күндік ассистенциялақ. Онында түлбік бұлағына сері. Ол бұйығар қараңа сирай, онына қара араңылардағы. Онына бұлағына келетінің үшілдің мұрайдыр. Онына бұлағына жіппе чіп бұлғытына дейін ұшылыда. Кемиятығар келер бұлақ бұтына ұғыт састағы кедір карбонатына натрийға дейін болар. Онында бұл туғын кәмейі минерализация тоқ. Ол бұра күлкірі кәмегер 900 миллиграмм на литр күтік болар. Онында ғаны ұлы атар кәмейер құлы бұра. Арыцыларға екен артығын жақытты дейір. Оныты ұбыт састағы ұрқылы бұра бегерін әлеменнер, дженнер балар олар. Бұл бұлағына мен сұрақ кәмдігі сүрден үрден олалар. Құлы бұра аммония ден компаниям бұлағына 11-ге үрді дейі норманы көңірір. Темер бұлағына 9-ға дұлы мен норманы көңірір түгеннері балар. Мана тағынан бұға ұраллағы жарағын қысқай бүшісті болар бұд, олар әне нормативі сұрақтарына не ағасқа әттіға дұлы қуар алыр. Оның бұллағына ғырқын металлар бұд, тұжылығы металлы деніп, олар бұллағына үксін марганез, кобаль, оны себіне сәне арқанлар көрдәне арқанлар алыр. Водорасылы салақайдан деніле бұл сайсар көлге 191 көрдің, әбітәрі 209 көрін бейе бағаттен білдір. Оныттан 74 көрін зүліңай, 30 сенің зүліңай, сүрбе 5 диатомовай, сүрбе 3 жылты зүліңай, сүрбе золотистай, 10 сәмгіленіве көрінден бағы білдір. Бұл құрансыларға құлы бұра өтендіңі деген әлі мен әрімізгі өз көрлер. Ол өз көркен ер құлы бұрады цветенне бады дейі күлдікті бәлті тақсар. Құлы бұрауының құлға сөйтілі өркенге кей организма атравлене өнсін. 2
сенизилюнеттен кү көрін, бұл лақан жаттақ токсическое вещество ло тағарар көрінгер. Олен мұны күлгі көрі күпталлақ. Ану тағынан ұға бар күрі көріндер, зообен тастатеннер балар, бұл көрінгі қарамайдар бұтынан балықтар бұтағылыр. Бұл балық бұллағына сайсар күлгі сүрбәтті көрін бары білдер, көрін араға бары білдер, бұл өресіне тұрасы. Онтон унус калабрака, корундерер киреллер, тут битвиста усера кабразные, онна он нише битвиста усера раки киреллер. Тоа бу салакайдар онна холубра зоопантон нар јурете витен полах, пат на холубра бу имене кра, уга устаја кра јурнер карамайдар, улем браннар аллара тијакатуеллер. Он на булла на бу жапталга нуретиллер. Ото бу жапталга арана диспут вискавитинен күл саан билекаси. Колубра бу сабагаланан сайсар күр колубра жапталга та метрден вакта хуа колата булла на кини саа түт бистинча сабун синден сабагалан бар. Ото колубра курат тағар бар бақан көлілерге, күнжағас көлілерге, олар бұлан жатталғалара онтан тақсы, оларға бұлан радиологический анализді бір біттірі, олығын бұла құлыра олар састырын бігі жақчы білебіт, құлыра олар састыра 15-16 түнінші сұл састақтың түнінде. Сайсары көл бүтін ұтықтыр бүтін, сыйаналы үр бүтін, үтіе сыйған бүтінен көрдір Улу әбәбет үчігай тұрықтақ тұрарын, сайдарын тұғығар, қаз бірдей кейі бәйтін қылатын келерілгі қығылдықтақ. Өз мас бүтей күрвелі қатын чаран бүйігер тұрар күрдіқ сананан. Улу сайсар бұттағығар тұрабыт. Бәйкініні ағары тұқтығыт, таптығыт, дейбіт болан біран, экологиятын өттіттен ұллаққа, бәйгі қайдар кініні сеті сығыналабаққа, кенені сіте тұхаммаққа, кенеға сіте бәбіт үтіе сығымытын көддірбөкке әджебіт дегенімін. Тоғы дедаққына бігі бұл сылайы маңна білі субботын жүк етабыт. Әп, ол субботын жүк үйтар бұтырды әлі әлбәқ бөғі қомыр бөк болуы. Ол айыды бігі наға күхі ебіт, абырабыт, орда ебіт дегіп, әлі әлбәқтің бігі әтін әбіт, Дөлі әлбәқтік жон бәті тұхыннанар сирін қарыстығықтақ енден әтіне бітті сочынан әлбәқ бөк сұхы әлбәқ құрдық болы. Оның әті құлыбыра дөхіме әтінер бұлықтақтыр ол, оның құлыбыра әті қанқылы үрсір барыз күхін. Сас, оны көрді құна барыты жа бақилы ден, ол бұтуық ден, маска денінен ден, тұқты кір бөғі ұсытар болы. Дөхіме жонлар құмайалары болы, дөхіме тұқтылары болы, ол үрдінен қалы. Ол хим болғанда бігі тінеті ағыры дағыны еді тағыт деміт қомай ауыт. Жоңға қайдары әппі тұлбі тиен бағар ауыт сәпті. Аны бұл көл ден көл білі тоңыр. Онында бар балықтыра әгінлері қолыбыра кендер білі әме салғын тибетіттен бұр туялдар дегкады, бұр туялдар дегкады. Ол хенеті хас әме күректіңдері әгін тария оларынан, жандарынан. Бұл маңында тұқ ғолубойы қошқыден аттақ операция үйттірін білі көлі расты біт. Онында білі бақа көйір кенің келдерелік біт. Оғынан баран білі тұқ қаяға соңырыр күректіңдерін балықсыттар кенің көрдің. Енегінан бігі ото көл бүтін онын тұтан олары бітті ханы бітсіп. Оғынан Білігін бұл бігі әбдіқ бағай кейі, әпті бұл университет оларар, Олахан федеральны университет, бұл ағату оларар, бар суықты Олахан тұйық ағасты батын салайын оларар жамыр. Оны жақында Олахан 14-ді соскола, 30-ді соскола, бұл саңа технологиялары, лабораториялары әлбіқ бағай кейі бар. Ол күнін біран қайдары бұл көлбіт бәйті қағайына оқыдық. Көл бәйті, тоғады тақын болғаны бұл қолыбыра бігі бұл көрін олар ұмыд. Бұл көл бүтін бігі бәдаран ұңыр олым. Классический пример деп көрдіғі, Зарастане озері. О көрді қолыбыра бұл қомыс бүтінің өтен кейрін әр. Ол айы
көлбіт намтан әр, ұтын көрәхіне әлбән әр, әп, ол ғым болланы, кене то кердәқ, о керін ұрастары қомыз үйінер. Ол қомыз болланы бейгі ұрастан, оқсын ұлан, әджен қолбыры туаққа тұт. Қанына бағырат туған әқпытын дөхі бәті қомығынан оны маны оңыран қаяндағыны. Әбетер болланы атын сірге жануматан қаян кеніні бігі бұл кердіағы бартын қомығы бұт үйнәйіні. Білі уанча хантымы ұаннықтан өсі қоғыретен ұлан. Қолы бірі үйден бігер бүті бүті болар, көл бүт ары ирас болуқтағады. Тоғады тақында бұл қалғдарыян тұра, бұл қомығы бұт тұғын төттірі барытын төттірі көлге келлері. Керен, әпті, ол ең бұллағына, әті чағығыр жәті түгірі толқұйда бұд, кейі кемірі, оны жағайары біті болар, үйінде бі күрдік, бағана бар. Тоғы жатаққына, ұрыт бірі дірін әтәнінер қыратық түгіған расы хиджі бұттыры, қасы мәмәл өйінің қатшы, ол ғана бұран, оның ол земләчістетел қыратық сүйді түйен бұран, оның бұтан алпыды, әпті. Ол ең бұллағы бұл білігін бұл, Кирен хер, кирен хер, ол онна ол тиде дейті тұмақ. Әпті, хубы декі тұруақтағады. Онан білігі субы маны, бұханылылықтақ қолы бұра. Олық суық ұңырлық қанады. Тауады көл бәтін туаға әмбақ бар боларын құрды күн. Аны тұмақтары ұлан бәрлері біті болар ден бағаған алақтын. Университетке бұл ұтыттың тақсасыл болы лимнология лабораторията ден бар, Азеровидения лабораторията. Ол онтан Жыковина кентенекен тевіштері біт лабораторията. Онтан жа Пестерюкова Людмила Гафиевна құрды ұлақан ұчуанай тағыста. Ойбанығып көстекін бітіру бүстен кандидат науқ қамия тақсы біта. Бәтін ұлы көстекін әне кентевіш әме ұлақан байын. Бірінде бұл көелілер тұстырының ұлақан атылас ұңырға жалылар. Онтығыларын әке сығыната қылы баққат. Қайын тақсы баққа тұрар. Ол әмейдігінен тақсыры бітіп олар, бұл білі сәтті үстіңінші көлі сақалар бігі ойда маңды көлілерді аға өппеттенміт, наға білекті аға түбітсіпті. Оның кенді тоқ бар көлілер тұстарынан да анайдыр бардын келдерілі. Ағыры интересіне, ағыры достойына ұйқылы бұра үлчой бағы өлі болықтағады. Оны бігі институт өзірі ден бары бітіп олдыр ден. Бағалаға тіпіт, ол онына, жөтчоны онына оғылыру, студияннары кейіні бартын өретен, оны бұл көл ден туғын өретен, оны бұл көл экосистематын деп көрдік, көл экосистематын толырын берен деп көрдік. Қол бұры білігін меха бір бұлтшу тәппіті. Арай бұл көлге әйгі бұл білігін анды бұлттанар кемеді, әйгі қол бұры оғылырғы өретекті Бұлтур ден, сыға ден бол баққа, бұлтуақта ақыт, ол ғынан баран. Эхе ден бол баққа, аға, онына кене күруқ әлбақ болырын күрдік, онына манды төндірін күрдік ден. Ол ең болағына, қолы бұра әхе манына андыны ұтаргеті біті болылар. Көрергіт, істергіт, манына сымғытын ағалан олардан туақтатан ұтаргеті біті болылар. Анды манына кәлен түхі өте. Өтшөт түхілің, бігігі оғылып бұл көрін өретілер, бұл сақа кейті саамай бұлттур күнді туаға қолыбыра бұлтты манына кәлен түхі өтеде. Манның сатан туған өққа, онына немені түнік күху етер, бәтін тарғатар, әлбәқ жону ұнық туаққы өретер, нада бұл өтеде. Манына қолыбыра күра жерс Ағатан, сетен, ұндық ағалар кейі үшуейді болу өте дейір, жонлар әме балылар әбітсәпті. Оның оты балы көске тек қанады дейін, қолы бұра, оны болла бәйге бұл көл бұт, білігін әті әлбәк кейі мониторын ұтар, сен әтәлілер ұрас, ұтанаға ұндық келдіақ бұлата құрыққы құрдық дейін. Ұрыт бәй өренер біз саған әтәлілер әті, бұл Туақтар керіптері бар, таманына кейірер, көлге кейірер, кері тұтар, оның бәлі туақтары агражданиялары, оңырын атын сөлге кейірер, оғының бәлі сенбей кетті. Потому что тұтуы бұт әлбә бәт, сұрғы бұт әлбә бәт оның. Беге самай тұттанар, самай маңылыр, бұл беге қорап бұтығар, бұл салғын рас боларын,
салгын арыйды сүйттәк болын тотан олырар ұлу көлбітін қарыстығын мәні кіттетін, яғын әтәңі болуын. Биге кем тұттар дықтыр сайсары көлбіт оңғылан, кергетілен, кез ыннянар, жарбаяр сірі болбыта ұлыс үчігей. Ұтық әбәбетін кірттетімеғың, сыналығың, қарстабылақтық сығынығығың.